السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, pada laoni mai nato pada sukkuru maraja lao ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan selalu mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, termasuk itu werekkada paddoangeng kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afdalud du'a." Sikanja-kanja'na paddoangeng. Doa yang paling utama iyanaritu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Makanya sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sininna itu paddoangengnge nafammulai nasibawai werekkada Alhamdulillah. Ketika kita mau melihat dari semua doa, apakah kita melihat dari beberapa buku dan lain sebagainya, musti nafammulai nasibawai werekkada Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya, termasuk itu narekko meloki maddoa, ketika kita hendak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, na de'gaga paddoangeng yafala. De'gaga yafala parello doang, apa rata-rata itu malampe maneng. Naseng de'ji naseng kasi ullei yang makkafalai, Ustaz. Apa mage liwe' lampena paddoangengnge. Maka sikanja-kanja'na itu kita mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. De'to ga namarigaga makkedaki alhamdulillah, itu saja, de' namarigaga. Itu adalah doa yang sangat dahsyat, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya. Tafammulai alhamdulillah. Ya, pokok melo mesti malampe-lampe. Iya. Abbasa Ogi ni. Naseng de'tu gaga naseng wafa, tapi akko naseng alhamdulillah wafala mua. Iya. Tafammulai werekkada farella dotta, nasibawa werekkada alhamdulillah, kemudian ya, sikanja-kanja'na iteppui asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang 99. Iya. Ya, maderri mutu tengkalinga. Iya. Asmaul Husna. Iya, maderri akko pura massempajang subuh tauwe banyak saya lihat masjid itu, aga asenna, nafoni ero, nalangi kase. Bahkan ada juga kalau di Allakuan itu masjid besar itu, yang ka jamaah mafalai. Jadi tungka-tungka subuh nale rumai. Nalagori. Iya, tidak apa-apa. Iya, jadi saya kembali bahwa narekko meloki maddoang sikanja-kanja'na, kita mengucapkan alhamdulillah, kemudian iteppui asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ifattamai aseng malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Werekkada alhamdulillah. Perkataan alhamdulillah ini adalah perkataan pammulang iya napau Nabi Adam alaihi salam ri wettunna ripancaji lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perkataan yang pertama diucapkan Nabi Adam alaihi salam ri wettunna ripancaji ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu alhamdulillah. Makanya narampe anre gurutta makkada, narekko engka tau pannennungeng itu werekkada alhamdulillah, terutama narekko purana manre, iye, tuli tungke-tungke purana manre tuli napau iyaro kalimat alhamdulillah, makkedai anre gurutta, insya Allah itu orang de'na kennai aperriseng temmaka-maka selama hidupnya. Jadi, tuli tapau mo iyaro narekko puraki manre. Wai, madodo-dodo sedding iye. Iye. Yang kejadian di lapangan, iyaro maderri. Iye, iyaro maderri ita. Narekko purani te manre, langsung minum. Purani matu minum, soroni tu. Soroni tudang-tudang maccarita, bahkan yako mega sibawa, ye napassuni tu matu pelona, de nakkeda alhamdulillah. Iye. Jadi sikanja-kanjana, tapi Bapak Ibu, narekko puraki manre, iye, tapau-paui. Iye, berekkadaki makkeda alhamdulillah. Ini adalah bentuk kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba nawereng mopi dalle. Iye, sehingga ya kita berhak mengucapkan kalimat alhamdulillah. Naseng anre gurutta nigi-nigi to pannennungeng kalimat alhamdulillah. Iye, insya Allah de'na kennai aperriseng, iye, selama hidupnya, selama diberikan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, makanya itu ko puraki manre tuli baca ero. Bahkan agama itu menuntun kita, falampe-lampeki ro paddoangenna. Nasaba de tuji nasa ustaz, amo nasa alhamdulillah. Itu juga sulit ri seseku kasi paui. Iyako malampe-lampe si paddoangenna, pene dena wafalai. Iya. Ero agamata narekko puraki manre kita dituntut untuk mengucapkan alhamdulillahilladzi at'amana, ya, wa saqana, wa ja'alana minal muslimin. Iya. Aja takkada wa ja'alna. Beda tu. Iya. Aga pabedai? Iyako makkedaki wa ja'alna, berarti idi tu mappancaji. Kita yang menjadikan. Naikia narekko makkedaki wa ja'alana, Puangnge mappancaji. Jadi beda tu. Makanya luar biasa kaidah bahasa Arab. Maka parellu tu itu idi isseng taccedde-taccedde. Iya, itu bahasa Arab sangat luar biasa. Makanya ketika kita menjadi imam, itu sangat hati-hati. Ko melo doangki. Jangan sampai engka pu imam melo doangi calalena. Tidak, apa namanya, de nakkada, ya, dia tidak menggunakan, apa namanya, kaidah yang menuntut untuk kita semua. Iya, jadi de tu makkeda wa ja'alna, tapi wa ja'alana. Puangnge mappancaji, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya engka tu makkeda tau, ko meloki melo doa sikanja-kanja pakucalaleta. Iya. Kita tahu apa yang kita doa. Tissengngi makkeda aga je saya, apa kebutuhan saya. Makanya sikanja-kanjana tu narekko denre puraki podangngi makkeda alhamdulillah, iteppi asenna Puang, iteppi aseng malebbina Nabitta, apa sogini? Nanisseng mato Puangnge makkeda, oh, apa na nellau, ako nala dan lain sebagainya. Sininna tomatoa malebbiku, anrengnge silessureng malebbiku engka ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya, parelluki ifabiasa aleta narekko puraki manre kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Ya, kemudian, mabiasa napagguruki anre gurutta. Ya, Khalifah Baja. Makkedai nigi-nigi to pura manre. Iya. Ketu maderri tomatoatta riolo napagguruki makkeda, Mbo, rica-ricaki fennemu. Iya, ternyata sangat luar biasa. Kepappagurunna gurutta Pak Baja almarhum, makkeda nigi-nigi to ricaki fennena purana manre. Narekko purani manre, iricaki ro fenneta. Ye. Kemudian, ipasirica iro limatta, nainappa iniakeng bacangeng inna a'toinakal kautsar. Tafala maneng mua. Tafala maneng mua inna a'toina. Alhamdulillah. Iye. Inna a'toinakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Tafala tu cappa'na. Inna niakeng, insyaallah. De' nengka nappettu dalle'na, iye, lettu kama lino. Bahkan ada yang mengatakan, iye, pappadai itu Al-Kautsar. Aga yaseng Al-Kautsar, Bapak Ibu? Narampe anre gurutta Imam Al-Bagawi ri lalenna tafsirina makkeda yasengnge Al-Kautsar, iyanaritu nikmat yang Allah berikan yang tidak pernah terputus. Iya. Jadi, ifegau iro. Makanya tu banyak hal-hal iro nafaggurungekki tomatoatta. Iya, itu benar. Cocok i. Imero maderri ifassale, makkeda, "Engka ji mappakkosiro," dan lain sebagainya. Padahal itu ada referensinya. Makanya yang ingin saya sampaikan, tapi Bapak Ibu, aja nengka tafassale tasseddie rupa tau. Itu maderri nako nappaki naseng anre gurutta almarhum Abu Nawas, nigi-nigi tau passale tasseddie rupa tau. Magala passale rupa, apa namanya, tau ripancajie. Makkeda nappa tu makkalifu. Nappa alifu nisseng. Iya, makanya magala, "Salako, salako, tama peranaka," dan lain sebagainya. Iya. Jangan menjustifikasi seseorang. Idi saja tidak ada yang bisa menanggung diri kita bahwa kita ini statusnya masuk surga. Iya. Makanya melalui kesempatan ini, mudah-mudahan degaga ifassale tasseddie rupa tau. Cukup kita perbaiki diri kita, selalu introspeksi diri. Aja na magala ki sappa ija'na rupa tauwe, sedangkan de' nengka iperhatikan apa-apa kekurangan dalam diri kita. Makanya makkeda Nabi Gurutta Hisham bin Malik, "Al-kayyisu man dana nafsahu." Aga bettuanna sikanja-kanja'na tau. Iye, sikanja-kanja'na tau man dana nafsahu, tau engkae bilangi alena, man amila walima ba'dal maut. Kemudian fassadiai alena, taro memenni bokong sebelum diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro bawang tafagau. Aina ifassale tasseddi rupa tau, sala dan lain sebagainya. Cukup perbaiki diri kita, pakessingiwi, ye, sompata ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, dengan selalu introspeksi diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, anrengnge silessureng malebbiku engka ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kalimat alhamdulillah. Magi namalebbi surah Al-Fatihah? Maderri tu, engka, apa namanya? Makkeda iro surah Al-Fatihah induk daripada segala ayat Al-Quran. Iro Al-Fatihah liwe lebbina. Magi namalebbi surah Al-Fatihah? Maka jawabannya adalah nasaba engkai kalimat alhamdulillah ri lalenna surah Al-Fatihah. Oh, jadi Ustaz, iyaro malebbi surah Al-Fatihah, nasaba engkai werekkada alhamdulillah, iye. Nasaba engkana werekkada alhamdulillah ri lalenna surah Al-Fatihah, maka itu mancajiwi surah Al-Fatihah adalah, iye, iyanaritu malebbi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, makkedai anre gurutta, nigi-nigi tau bacangi surah Al-Fatihah wekka pitu ana'na, selama tujuh kali, ri munri purana massempajang, nigi-nigi tau bacangi surah Al-Fatihah ana'na, iya de'na sibola, iya de'na sibola, umpamanya engka ana'ta makkulia di Makassar, makkulia di Jakarta, makkulia dan lain-lain sebagainya. bahkan kuliah di luar negeri. Makkedai anre gurutta, aja lalo tafaja bacangengngi surah Al-Fatihah wekka pitu ri monri furata massempajang lima wettu. Igini to pacai bacangngi anakna wekka pitu, insya Allah anak itu akan berhasil, ifitangngi deceng, nafitangngi deceng tomatoanna, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Apalagi menammu surah Al-Fatihah. Alhamdulillah. Tapi mabiasa mo tabacangi anatta. Naseng iro biasa, Ustaz, imi to matangnge, rekko engka rekena to mateta ibacangi surah Al-Fatihah. Aja na bawa to mateta tabacangi surah Al-Fatihah. Anatta, keluargana tabacangi surah Al-Fatihah. Itu maderri, aga tajappi ka jolo, surah Al-Fatihah pake jappi. Insya Allah, narekko mateppekki, insya Allah mabbarakka itu surah Al-Fatihah. Iya. Iya, tabacangi surah Al-Fatihah. Jadi mappammula matu, insya Allah, sambajang loro, aja taleppe, aja tasalai iyaro masigie, aja tasalai iyaro tudang-tudangetta. Narekko puraki massempajang, tabacangi anatta minimal wekka pitu surah Al-Fatihah. Nasaba liwe naseng lampena di Ustaz, namalampe namo pitu wettutta narekko mappessa HP ki, maccaritaki. Ah, iya. Iya. Insya Allah. Ya, kita niatkan ya, supaya nafitakki deceng iyaro anak-anak, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya. Magi nasaba narekko engka muki bacangi surah Al-Fatihah, insya Allah itu dia akan dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala barakkatna surah Al-Fatihah. Napekko toni narekko sibolaki, Ustaz. Umpamanya iyaro ananae sibolaki, tadi itu dibaca selama tujuh kali, narekko de to sibola. Iya. Nah, narekko sibolaki naseng anre gurutta, minimal ibacakangngi surah Al-Fatihah wekka 21, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Subhanallah. Mega iya. Iya. Iya, mega. Iya. Artinya kurang lebih 21 kali, iya, ibacangangngi ro ananae. Narekko puraki massempajang, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Natapala maneng mua surah Al-Fatihah. Insya Allah mungkin tidak cukup 10 menit, ibaca ero ituda-tudangi, purani ro alhamdulillah. Kurang lebih 10 menit, ada bahkan 15 menit. Nametta mopi narekko maccaritaki. Apa itu ku maccaritaki maderri de seddi wettue. Ah, makanya oleh karena itu ifakkiguna iyaro wettue. Selama Allah berikan waktu itu kepada kita sebagai nikmat ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, akkotoni tu kalimat alhamdulillah. Ah, iwerengngi aseng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya namanya Nabi, iyanaritu Muhammad. Asalnya adalah hamida yahmadu, ifancaji Muhammadan dalam bentuk isim maf'ul. Aga bettuanna? Iyanaritu orang yang dipuji. Dan benar, cocoi. Iyatu ale malebbina Nabitta tau ripoji. Dipoji ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan di kalangan manusia. Itu sangat dipuji ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, makkedai ri lalenna barasanjie, "Wasammihi idza wada'tihi." E Aminah, baja sangadie, narekko jajingekko ana, fasammahu Muhammadan, arengngi aseng, yasengnge Muhammad, li'annahu satuhmadu uqba. Sarekkoammengngi engkai mancaji yassipoji-poji ri tengngana tau egae. Ah, makanya mancaji agguruang lao ri pada idi maneng. Apa nilai pembelajarannya? Makkada, jauh sebelumnya, narekko engka keluarga, bahkan narekko engka anakta, jajingekki anak, jauh sebelumnya harus direncanakan iyaro asenna. Iya, pakessingi memang iyaro asenna. Apa mega to tu makkukue narekko mualangi aseng anakna liwe' lampena. Iya, itene matu makkeda aga bettuanna, nasedde seng naseng stas, witami naseng ko televisi. Iya. Jadi, makanya sebelum kita memberikan nama, ipakessingi memang iyaro asenna anakta, asenna anureta, asenna appota, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ipakessingi. Bahkan sibole-bolena narekko jajiaki anak burane, maka iwerengngi aseng Muhammad riolona. Makkeda Nabitta, "Man wulida lahu maulud," nigi-nigi tau jajingeng anak, kemudian fasammahu Muhammadan, newerengngi aseng Muhammad, tabarrukan bi, nasaba meloi male barakka lao ri iya, maka dakhalal jannah, ifattamai ri lalenna surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pakessingi memang iyaro. Ya, ko engka memang na keluargata mattampu, kita ingatkan, pakessingi mbo asenna anakta dan lain sebagainya. Ya, kemarin teman saya, risibangekku wenni, mana i benena, dia konsultasi nama. Engkai gurutta malengngi aseng. Ya, Imam Besar Masjid Raya Pangkajene Islamic Center, beliau memberikan nama karena lahir di hari Jumat, makanya namanya Muhammad Ali Jumu'ah. Sangat luar biasa. Aga bettuanna? Ro Ali Jumu'ah, Muhammad Ali Jumu'ah adalah seorang mufti Mesir. Makessing ko mappakkoro. Asa fanrita, insya Allah, nasaba engka to Muhammad, iyanatu matu maccinro lei iro anatta, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Nasaba tuli sitinrongngi asenna ale malebbina Nabitta, insya Allah akan dibimbing oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba mellauki barakka. Makanya itu barakka, keberkahan itu ada. De namarigaga. Aja natarangi aseng iyaro appota anatta yang tidak ada maknanya atau nama artis dan lain-lain sebagainya. De namarigaga, cuma sikessi-kessinna ero pakanjaki. Sikessi-kessinna aseng fanrita tawerengngi. Iya. Bahkan ero denre kono burani ifamane Muhammad. Ya pokok makkunrai sikanja-kanjana. Iya. Tarengngi Sitti atau dan lain-lain sebagainya. So, ya kui Sitti nasa ustaz. Manu sedding, aga senna kampung. Dan lain sebagainya. Yang intinya yang ingin saya sampaikan bahwa berilah nama yang terbaik. Sarekkuamma engkai mancaji, fa itu asengnge ismu adalah addu'a. Itu asengnge mancaji paddoangeng ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga iro matu anatta, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, akan terbentuk seperti arti daripada maknanya. Sininna teman-teman lebbiku antarengnge silessureng lebbiku engka ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat nennia mappassalama masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Magi je nasuruki ale malebbina Nabitta? Kenapa kita dituntut untuk bersalawat kepada Nabi? Bahkan alena sendiri Puang Allahu Ta'ala memerintahkan dalam Al-Quran. Aga naseng Puangnge makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Alena sendiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massalawa. Angga salawanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rampe anre gurutta ri lalenna tafsir Al-Baghawi, makkeda bentuk daripada salawatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri ale malebbina Nabitta, makkeda Ibnu Abbas, iyanaritu rahmat, pammase, pammase lao ri ale malebbina Nabitta. Kemudian malaikat, aga, bagaimana bentuk salawatnya malaikat itu? Iyanaritu nello doangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya nasseriki agamata, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa engkaki tuli massalawa. Bahkan ada hadis mengatakan itu, orang yang paling bahil, naseng Nabitta, narekko iteppi asakku, nekia de'na salawa, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya sicoconi tu tomatoatta riolo makkeda, agi-agi mbo melo mujama, engka lalo ko tuli massalawa lao ri ale malebbina Nabitta. Dan kenyataannya itu terbukti, agi-agi melo tafagau idi, musti engkaki mabbarasanji. Enre bola mabbarasanji, melo botting mabbarasanji, maccara anak mabbarasanji. Agafi? Iye. Melli oto baru mabbarasanji, melli motoro baru mabbarasanji. Iye, melo Mekka. Iye, mabbarasanji. Mecawe ni, mudah-mudahan ada sesana jemaah yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ke Baitullah. Amin ya rabbal alamin. Iye. Jadi sininna agi-agi melo tajama tuli mabbarasanji. Barasanji itu adalah, iye, salawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita kadang sering, apa namanya, merayakan, memperingati yang namanya maulid. Iye, mammaulid ki. Engka to je to de natarima maulid, iyaro de natarima, iye, fakkoni ro jana je tafassali tauwe. Iye. Yang tidak mau menerima, silakan. De aja natamparang idi to, nah, ha. Aja na makkeda aja na ji mabbarasanji. Aja natamparang tauwe. Cukup kita punya keyakinan bahwa kita tidak maulid. Iyaro meloi mammaulid, silakan. Ada juga referensinya, bahkan ada negara itu, Bapak Ibu, melaksanakan itu wekka 15 ri lalenna sitaung itu maulid. Pak magai, menurut dalam sebuah kalam ulama, makkeda narekko merayakan, memperingati orang bermaulid itu, maka tungke-tungke maulid itu hadiri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya mereka punya keyakinan, wekka 15, iye, merayakan, memperingati yang namanya maulid. Iye, nasaba magi naseng hadiri. Bahkan ada cerita itu, nassakkarang yasengnge maulid. Sayyid, apa namanya, itu Al-Habib, seorang Habib bercerita, makkeda engka tau biasa pura nassakkarang ero maulid e. Iye. Sehingga alhasil ketika mahallul qiyam, iye, engka tu maderri makkedani fabbarasanji dimohon berdiri. Iye, ri wettunna naseng ero aga senna makkeddei, tidak sengaja mereka melihat Nabi. Iyaro denre to de namelo, to makeddo de namelo tettong, makkeda Nabitta naseng tudang iko. Sehingga ketika selesai maulid itu, alhasil, hari demi hari nakennai lasa iyaro kasi denre tudangi matteru-teru. Makanya dia bersumpah makkeda, narekko saumoi naseng iya lasaku, insya Allah ketika saya menghadiri maulid, pammulanna maulid e, lettu paccappurenna, tuli makkedde ka, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya dena wedding icafa-cafaki itu yasengnge maulid. Iye. Iyaro dena melo terima aja na, aja na tafasale tauwe. Bahkan dalam kitab An-Nikmatul Kubra, makkeda anre gurutta, makkeda pangulutta Abu Bakar radhiyallahu anhu, "Man anfaqa dirhaman," nigi-nigi tau anfaqa, palaui waramparanna, passui waramparanna, fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk merayakan yang namanya maulid, memperingati yang namanya maulid. Kana rafiqi fil jannah, sibawaka muttama ri laleng surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matenna. Alena pangulutta Abu Bakar, ya, tisseng iyaro makkeda iyaro pangulutta Abu Bakar orang yang pertama dijamin masuk surga lao ri ale malebbina Nabitta. Ndak mungkin tosi napau iyaro narekko de nacocok. Iya, makanya Jangan sesekali mengatakan, aga senna, narekko engka to de naterima, kita cukup menghormati yang menerima. Iya, silakan. Makanya perbanyak, iya, engka ki tuli massalawa lao ri amai malebbina Nabitta. Bahkan seluruh perintah itu Allah memerintahkan kecuali salawat, kecuali massalawa lao ri amai malebbina Nabitta, Allah memerintahkan sekaligus napogau'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasuroki lao haji Puangnge, na de'na haji Puang Allah Ta'ala. Nasuroki massempajang Puangnge, na de'na sempajang Puangnge. Nasuroki massekke, na de'na assekke. Akan tetapi, nasuroki massalawa alena sekaligus sibawa malaikatna massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan itu salawat onro lebbina, iya, onro malebbina itu salawat, satu-satunya doa yang diterima iyanaritu salawat e ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya denre saya ingatkan bahwa narekko meloki maddoa, sikanja-kanja'na ifahadere'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan kalimat asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam narampe kitta Al-Manhajus Sawi, engka dua appalang ilolongeng ri lalenna iro salawa'e. Yang pertama adalah makkasiwiakki. Ketika kita bersalawat kepada Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu dinilai ibadah ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, narekko engkaki tuli massalawat, maka dinilai bahwa kita membuat hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahagia. Nasaba mage natuli iteppui aseng malebbina Nabitta. Iya, na de' toje namarejjing itu salawa'e. Iya, ko tuda-tudani ibacani, Allahumma salli, Allahumma salli. Bahkan, iya, bahkan sikanja-kanjana itu kita melaksanakan yang namanya salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu namarejjing, aku de' tullei malampe-lampe, cukup sallallahu ala Muhammad. Pekko paratte'na, narekko puraki massempajang subuh, sebelum kita, ya, bergerak, setelah kita salam, sebelum mengucapkan astaghfirullahaladzim, maka ibacai wekka 100. Setelah itu baru kita mengucapkan astaghfirullah, kemudian berubah bentuk duduk kita. Ya, wekka 100. Ya, de' tu namalampe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kita liserui aleta nasaba salawat, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura narampe Nabitta, makkada iyatu Nuaim, salah satu sahabat, dakhala Nuaimun al-jannata. Iyaro Nuaim muttama ri laleng surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkana tuli macawa. Magi namicawa? Nasaba wettunna tuo, tungke-tungke engkai ale malebbina Nabitta tuli nafabbikka cawai, sehingga barakka'na membuat hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahagia. Ijamin muttama ri laleng surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi barakka'na tuli nafabbikka cawai Nabitta. Iya. Sehingga, ya, dijamin muttama ri laleng surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu makkedai Nabitta, "Man shalla ala fi kulli yaumin khamsina marrah." Nigi-nigi tau tuli massalawa lao ri aleku wekka 50 siesso siwenni. Iye, safahtuhu yaumal qiyamah. Insya Allah ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewei siajjama-jamakeng. Ya, kita pahami makkeda nigi-nigi tau pura siajjama-jamakeng ale malebbina Nabitta, ijamin muttama surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Jadi, melo moki massalawa. Insya Allah. Iya, ko marejjingi pale tajama wekka 50, ita bagai. Tungke-tungke purata massempajang, ibaca wekka 10. Iya, 5 kali 10, maka itu dijumlahkan menjadi 50 salawat. Tenniare kuburanni massempajang subuh, tabacani wekka 10. Talai saba, kita jadikan sebagai wirid. Iye, purasiki massempajang loro, tabacasi wekka 10. Iye, purasiki massempajang assara, tabacasi wekka 10, de'to tu namatana. Icicili. Iye, tacicili. Iye, purasiki massempajang mangaribi, isa tabacasi wekka 10. Jadi 5 kali 10 jumlahnya ada 50. Nah, nigi-nigi tau tuli massalawa lao ri Allah malebbina Nabitta, nasa Nabitta wekka 50 siesso siwenni, maka dicatat itu sebagai safahtuhu, newai siajjama-jamaka Nabitta, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya. Insyaallah, mudah-mudahan pada kesempatan ini, ya, kita jadikan tungke-tungke engka wettu, engkaki senantiasa bersalawat kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, aja tacafa-cafai. Iya. Kemudian, makkedai Nabitta, "Man safahani au safaha man safahani, dakhalal jannah." Aga bettuanna? Makkeda, "Man safahani," nigi-nigi tau purai newa siajjama-jamakengnga, au safaha man safahani, atau newa siajjama-jamakeng iya pura wewai siajjama-jamakeng, dakhalal jannah, tamai suruga. Wi, nyameng pa. Makanya itu praktekna, narekko puraki massempajang, puraki massempajang, aja na tatteru messu. Tatajengngi tauwe. Iye, tatajengngi. Sarekkoammengngi narekko pura kita mengucapkan orang sudah berdoa, puraki mello doang, itu maderri sajjama-jamakaki. Iye, jangan sampai engka ri pallawangetta jamaah An-Nur. Iye, pura nakkatenni, iya pura nakkatenni ale malebbina Nabitta, kemudian kita bersafaha, maka ijamikki muttama ri laleng surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Kalau itu to maderri de namelo jama-jama. Iya, sajjama-jamakaki itu dalam bentuk ukhuwah, ipakessingi assisumpungetta. Iya, narekko puraki massempajang itu makanya kita giliki lau kanan, kita mengucapkan keselamatan. Iya, yang kanan itu, yang kiri juga seperti itu. Nah, ko purani mello doa, sajjama-jamakan. Supaya tuli makessing iyaro assisumpungetta, de nengka napettu. Iya. Sininna tomatoa malebbi engka ri silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian barakka'na totu salawa'e, engka salawa napaggurungekki Nabitta dalam kitab Fathul Mu'in, narampai maka nigi-nigi tau bacai iyaro salawa'e, maka bacai wekka tellu. Iye. Bacai wekka tellu, insya Allah itu ri lalenna kibburu'e, de nengka icalle lettu kama lino. Aga iyaro salawa'e? Iyanaritu, Allahumma bihaqqihi sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la tu'azzib hadzal mayyit. Nigi-nigi tau bacakengngi wekka tellu sampinna kuburu'na tauwe, maka punnana kuburu, orang yang di dalam itu tidak akan pernah, de nengka icallai lettu kama lino, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Tapala maneng mua? Ye, ulangi hema. Allahumma. Ye. Coba diulang. Allahumma. Ya, bihaqqihi. Ada juga mengatakan bihaqqi sayyidina, ya. Ini berjaga. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad. Ya, coba saya ulang. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin. Wa ala ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La tu'azzib hadzal mayyit. Ustaz, marejji-rejji je, ya apalah. Kemudian itu na jitu ya ko tomatoa. Ya ko tomatoa isuroki makkafala luar biasa. Iye. Napa magi mega ladde ni ro memorinna iro otak e. Sudah banyak itu memori yang masuk di sini. Sehingga narekko makkafalaki liwe rejjinna. Kemudian Ya ko de tapalai pale, upagguru siki. Kamu pasiddi. Ye, tapala inna anzalnahu. Ah? Ah, yappo ko ero issani makkeda konroanne. Oh, surah iye. Ah, tapalai surah inna anzalnahu, nigi-nigi to bacangi naseng Nabitta. To matena inna anzalnahu wekka pitu, diambil tanah, tanah kuburan umpamanya ero tanah koro, nakemmoi. Iye. Sanre gurutta nakemmoi, ya, kemudian tabacangi inna anzalnahu wekka pitu. Iye, napa taputtami ri lalenna kain kapan si mayyit, de'na icalle lettu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka pappasuru okkoe. Ada ringka pappasiru'na masigie. Iye, yako de tullei, tapadangi pappasiru'e, tabacangi inna anzalnahu. Tapi sika-sikasina haderekki, kemudian idi bacangi, kemudian tawerengngi iyaro pappasiru'e, nafattami ri lalenna kain kafannya. Ustaz, bagaimana kalau terlambat? Wih, terlambat ka kasi. Purani lai ifattamang, aga sana, purani ifattamang tana ri lalenna ero kain kafannya, maka cukup ifasilemme'i sibawa ero tanana. Iya pakanjaki kammona tafattama, insyaallah, naseng Nabitta, de'na icalle lao keburu lettu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabaca inna anzalnahu wekka pitu. Sininna tomatoa malebbiku, antarengnge silessureng malebbiku engkae ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sebagai kesimpulan yang sempat saya sampaikan, bahwa marilah kita mempergunakan waktu kita dengan baik. Ipakessingi ero wettutta iya engkae nabberea Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai anre gurutta Ibnu Abbas, "Nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pappenyameng iya de'na perhatikangngi rupa tauwe, iya de'na jampangi rupa tauwe, iya de'na kalitutui rupa tauwe. Tegai iro pappenyameng? Yang pertama, iyanaritu nikmat sehat. Makkedai anre gurutta Imam Syafi'i, makkedai pangulutta Imam Syafi'i, kesehatan adalah mahkota yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan hanya mampu dilihat. Iyaro bawang mitai tau engkae malasa. Makanya, iyapatu nasadar tasseddie rupa tauwe, narekko nacabui rupa tauwe, nacabui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan itu ri lalenna watakkaleta, nappa bua sadar nakasi, de'na naumelo dan lain sebagainya. Kafau-fauni itu, nasaba magai, dia baru sadar begitu berharganya yang namanya nikmat sehat. Yang kedua adalah iyanaritu pappenyameng wettu. Makanya melalui kesempatan ini, meloka mapparingerrang makkeda iyatu wettue sangat luar biasa. Aja tacapa iyatu wettue. Nasaba sesso siwenni alena sendiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tanro-tanroang iyatu wettue. Mulai masuk waktu subuh, sebelum subuh, natanro-tanroang memang ni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal fajri, demi waktu fajar. Masuk waktu subuh, was subhi, demi waktu subuh. Masuk waktu duha, wad duha, demi waktu duha. Muttamasi wettu loroe, makkedai Puangnge, wan nahari, demi waktu siang. Muttama wettu asrae, wal asri, demi waktu asar. Masuk waktu malam, makkedasi Puangnge, wal laili, demi waktu malam. Makanya melalui kesempatan ini meloka papparingerrangiki, makkeda jangan disia-siakan yang namanya waktu. Makkedai Nabitta, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah," de'na kedo ajena anak pona Adam gangka ritanai ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pertanyaan makkeda, "Mupakkeguna aga iro wettummu ri wettu tuo ri lino?" Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Sebelum kita kembali menghadap kepada Allah, tiga tokki je melo lao, musti lesuki. Makkedai salah satu penyair dalam zaman Abbasiyah, "Al-mautu babun," iyatu amatengengnge seddi pintu, "wa kullun nasi dakhiluha," tungke-tungke rupa tauwe musti musti muttama ri lalenna iyaro pintue. Bettuanna, mustiki mola iro pintue, pintu yang namanya kematian. Sebelum kita menghadap kepada Allah, maka amal yang paling baik, amal yang paling mudah kita kerjakan, iyanaritu salawa'e lao ri ale malebbina Nabitta. Makanya, ada riwayat dari Anas bin Malik, salah satu seorang sahabat makkutana makkeda, "E surona Allah Ta'ala." Beliau mengatakan, "Uppanna nasakka malino?" Iya. Makanya Nabi pada saat itu heran dan bertanya mengatakan, "Aga mupassadia, ma a'dadta laha, aga mupassadia sehingga makkutana ko uppanna ka malino?" Makkeda iyaro sahabae, "Ma a'dadtu laha min kasiratin salatin wa sadaqatin," dan lain sebagainya. De'na naseng, "E surona Allah Ta'ala, de'na mega pakkasiwiakku. Saya tidak, degaga upassadia makkeda mega sempajakku, mega puasaku, mega sekkekku, dan lain-lain sebagainya. Saya hanya mengatakan, e surona Allah Ta'ala, upoji, uhibbullaha, upoji Puangnge. Kemudian uhibbur Rasul, upoji surona Allah Ta'ala, sehingga tungke-tungke engka wettukku senantiasa saya bersalawat." Makkeda Nabitta, "Anta ma'aman ahbabta." Iko nanaseng matu ipaddeppungeng sibawa tau ripojimmu, iyanaritu ale malebbina Nabitta, ipattamai ri laleng surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka'na salawa'na. Iyanatu makkedai anre gurutta ri lalenna kitab Kifayatul Atqiya, "Aksiru minas shalah." Pamegai ritu salawata. Ya, kita memang dituntut untuk selalu bersalawat. Magai, makkedai, aga senna panritae ri lalenna Kifayatul Atqiya, "Tukfaru dzambu, fa inna shalah," majeppunna iyatu salawa'e lao ri ale malebbina Nabitta, "tukfaru dzambu," engkai naddampengi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, "Wa tahdi ila siratil mustaqim," ipitangekki laleng malempu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan berkah, engka napabbarakka atuo-tuongetta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan selalu memperbanyak salawat lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadampengika narekko engka tassalakku, semua kesalahan itu datang dari saya. Karena manusia itu tidak luput dari salah, lupa, dan lain-lain sebagainya, dan saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.